Zoo siab tos txais tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws los koom kuv dab neeg Nyiaj Keeb nyob rau ntu no. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas Nyiaj Keeb tau nrog yawg Paj Zeb mus raws nws tus me tub rog, ces thaum ntawd tub rog txawm khiav los mus ces nws kuj mus deb tsawv hla dhau lawm ob lub roob no na. Tab sis mas thaum ntawd tub rog ntshai dhau thiab nws khiav ceev dhau, ces tub rog thiaj li txawm dawm ko taw ntog thiab ntawm nws lub hauv caug mus tsoo rau ntawm ib lub pob zeb. Lub pob zeb ntawd thiaj li tau hlais tub rog sab ko taw ntawm nws hauv caug ntawd tau loj heev li, ua rau tub rog ces twb mus tsis taus li lawm. Tub rog txawm cia li zaum rau hauv plawv kev quaj lawm xwb. Tib pliag zoj twb ntev loo, thaum ntawd ces Nyiaj Keeb thiab yawg Paj Zeb nkawd thiaj li mam mus caum tau thiab mus raws tau tub rog. Thaum no mam li los mus saib ces tub rog hauv caug ces ntshav ces liab vog ho to loj tsis loj tob tsis tob, ua rau pob txha ces tawm dawb paug rau ntawd lawm xwb ntag. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb pom dheev ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm nti kiag tau peb tawb quav ncaug coj los sov ncig tag nrho, thiaj li mam ua rau qhov uas mob nchu nco ntawd ntaug zuj zus mus. Thaum ntawd kiag xwb nkawd thiaj li txawm muab tub rog tsa sawv los, zaum rau ntawm ib sab ntug kev ntawm ib lub pob zeb ntawd. Nyiaj Keeb thiaj li txawm mus lob tsuag tsuag tau ib co tshuaj coj los tsoo tsuag tsuag mog nyoos, thiaj li txawm dua rhe tau ib daim ntaub coj los mus qhwv tsuag tsuag cov tshuaj ntawd muab qhwv nkaus rau thiab foob tag nrho ib zaj khawv koob rau. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tub rog twb sawv tau thiab mus tau kev li lawm. Npaum nkaus li rho sau lawm xwb tiag, ua li cas Nyiaj Keeb txuj kum yuav muaj khawv koob txuj ci zoo tag npaum li no. Lub qhov nqaij ntawd twb to loj tag npaum li no los Nyiaj Keeb nws tseem kho tau ua rau tus me tub rog no mus tau kev kiag lawm thiab. Mas thaum yawg Paj Zeb pom tau hais tias Nyiaj Keeb yog ib tug tub uas muaj txuj ci siab heev npaum li ntawd, ua rau yawg Paj Zeb zoo siab tsis txawj tag li. Yawg Paj Zeb thiaj li hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ob, me tub Nyiaj Keeb, ua koj tsaug, koj mas thiaj li tseem tseem yog ib tug muaj txuj ci tiag tiag li lauj. Kawg hais tias kuv tus me tub sab ko taw twb to loj tag npaum li no los koj ua khawv koob thiab kho tag nrho li no xwb, twb ua rau nws mus tau kev lawm thiab. Es ua koj tsaug ntau me tub Nyiaj Keeb. Lub sij hawm ntawd ces yawg Paj Zeb thiaj li tau thov kom Nyiaj Keeb nrog nkawd ua luag mus kom txog rau puag tom nkawd zos no. Thaum ntawd kiag xwb ces kuj yog hais tias tub rog nws kuj mus tau kev lawm thiab, tab sis nws lub hauv caug to ces yuav kom mus tau kev nrawm nrooj li yav uas thaum uas tub rog tsis tau raug thiab nws lub hauv caug tsis tau to ntawd ces yuav tsis npaum ntawd lawm. Yog li no thiaj li kom tub rog nce mus caij rau saum tus txiv nees xob liab nraub qaum. Yog li no ces lawv peb leeg thiaj li txawm ua ke li ntawd rov qab loo los mus txog ntua rau hauv yawg Paj Zeb lawv lub zos. Thaum ntawd yawg Paj Zeb zoo siab heev li, yawg Paj Zeb thiaj li txawm mus ntes kiag tau ib tug twm no ntag, tus kub ntev nkaus li ib yag npab lawm ntag. Mas tus txiv phaw twm no yog ib tug txiv phaw twm ntuj thiab loj kawg nkaus li. Coj los mus tua kiag thiab ua Nyiaj Keeb tsaug hu tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos sawv daws tuaj nrog noj. Lub sij hawm ntawd xwb lawv thiaj li tau tuaj ua kev zoo siab thiab ua Nyiaj Keeb tsaug tag. Ces Nyiaj Keeb los nws kuj yuav tau ncaim ntawm lub zos ntawm no mus thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog li ntawd kiag xwb los kuj yog hais tias Nyiaj Keeb mus taw xwb ces ntshe yuav ua rau nws sab. Yog li no yawg Paj Zeb thiaj li hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Me tub, ua li zaum no koj pab tau kuv lawm es kuv muab ib hub nyiaj ntawm no rau koj nawb. Ces thaum ntawd Nyiaj Keeb tsis kam yuav hub nyiaj ntawd no na. Nyiaj Keeb hais tias nyiaj no ces txawm Nyiaj Keeb nqa nrog Nyiaj Keeb mus los ntshe yuav khaum kev rau Nyiaj Keeb thiab xwb. Thiab Nyiaj Keeb los kuj tsis paub hais tias ua li yuav coj cov nyiaj ntawd mus siv ua dab tsi. Nyiaj Keeb yog ib tug neeg dhau kev xwb ces nws tsis yuav cov nyiaj ntawd, es kom yawg Paj Zeb kav tsij muab khaws cia yawg Paj Zeb thiaj li tau siv no. Lub sij hawm ntawd yawg Paj Zeb muab ib hub nyiaj ntawd rau Nyiaj Keeb los Nyiaj Keeb tsis kam yuav. Ces yawg Paj Zeb thiaj li hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Me tub, yog kuv muab nyiaj rau koj los koj tsis kam yuav ces cia ua li no, cia kuv mam li nrhiav thiab muab ib yam kom phiv phiv rau koj thiab koj coj mus, mas nws thiaj li yuav pab tau koj na. Ces cia kuv muab kuv tus txiv nees xob liab no rau koj, ua li koj ho puas nyiam kuv tus txiv nees xob liab ntawm no thiab? Mas kuv tus txiv nees xob liab no yog ib tug txiv nees xob uas muaj zog thiab mus tau kev heev li. Mas nws nrog koj mus yog koj sab sab los koj thiaj li tau caij nws, thiab nws thiaj li tau ua koj luag ua koj khub, es koj thiaj li tsis laj laj thiab thiaj li tsis nkees nkees taug kev. Yog li lub sij hawm ntawd thaum uas yawg Paj Zeb hais li ntawd thiab yuav muab tus txiv nees xob liab ntawd rau Nyiaj Keeb, ces Nyiaj Keeb kuj tig mus ntsia ntsia rau tus txiv nees xob liab tag, Nyiaj Keeb kuj txawm teb ntua rau yawg Paj Zeb hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Yog koj ho kam muab koj tus txiv nees xob liab ntawm no rau kuv los kuv yeej nco hais tias tsa tes ua koj tsaug thiab xwb, vim kuv ib leeg nrhau kev thiab xwb kuv los kuj xav kom muaj ib tug ua kuv khub thiab. Ces lub sij hawm ntawd yawg Paj Zeb thiaj li txawm mus cab kiag tau nws tus txiv nees xob liab los txog ntua rau ntawm Nyiaj Keeb no na. Thiaj li txawm muab cob kiag rau Nyiaj Keeb, ces yawg Paj Zeb txawm los mus plhws plhws tus txiv nees xob liab ntawd taub hau thiab hais tias, Me tub, hnub no kuv muab koj nrog koj tij laug Nyiaj Keeb mus nawb. Es txij hnub no mus rau yav tom ntej mas koj yuav tsum ua koj tus me tij laug Nyiaj Keeb luag. Nws txog qhov twg koj yuav tsum txog qhov ntawd, nws nyob qhov twg koj yuav tsum nyob qhov ntawd. Neb ob leeg yuav tsum tau sib pab nawb mog. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb mas tus txiv nees tsa hlo ob sab tes rau puag saud quaj ib suab heev lawm no na, nrov pij pooj rau hauv av thiab ntag. Thaum ntawd kiag xwb nws thiaj li zam zis los mus sawv kiag rau ntawm Nyiaj Keeb ib sab, zoo yam li tus txiv nees xob liab ntawd mas twb paub paub lus thiab paub paub tag zog nco nco Nyiaj Keeb li lawm. Nyiaj Keeb thiaj li cev loo tes plhws ntshis tus txiv nees xob ntawd taub hau thiab hais tias, Me kwv, hnub no lawm tod koj thiab kuv wb yuav ua ke, mus qhov twg los wb yuav ua ke nraim na. Thaum no ces Nyiaj Keeb thiaj li tau tus txiv nees xob liab ntawm no nrog Nyiaj Keeb ua ke. Tawm tuaj hnub tshiab tag kis thaum sawv ntxov ntawd lub hnub twb tsis tau tawm tim npoo roob, tseem pos huab nti xwb. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm tau caij yawg Paj Zeb tus txiv nees xob liab no, nkawd thiaj li tau tawm ntawm yawg Paj Zeb lawv lub zos ntawm no mus rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag thiab xwb ces kuj txawm nyob rau hauv ib lub zos hu ua lub zos Roob Rau Hau no, vim hais tias lub zos uas lawv nyob no mas kuj muaj ob peb lub roob nyob rau ntawd rau rau hauv no na. Yeej tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo li, yog tib lub roob nyom xwb. Lawv thiaj li muab lub zos ntawm no hu ua lub zos Roob Rau Hau. Mas nyob rau hauv lub zos no ces kuj txawm muaj ib tug tswv zos lub npe hu ua yawg Npliaj Yob, mas yog tus tswv zos kav tswj nyob rau hauv lub zos no. Mas yawg Npliaj Yob no nws twb muaj hnub nyoog laus tsawv lawm no na, thaj tsam li 45 lub xyoo lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb los yawg Npliaj Yob lawv kuj tseem muaj ib tug txiv toj xeem no na. Lawv muaj 13 lub zos lawv mus sib koom ua ke nyob rau ib cheeb tsam ntawd tsis deb tsis ze. Mus li ib ob xuab moos kev ntawd xwb ces twb mus txog rau lwm lub zos lawm thiab. Mas lawv los mus nyob sib ti li ntawd muaj 13 lub zos nkaus no na. Mas tus txiv toj xeem uas kav tswj nyob rau 13 lub zos ntawm no no mas nws lub npe hu ua Ntsuab Pov no. Lawv muab hu ua toj xeem Ntsuab Pov no xwb. Nyob muaj ib tag kis ntawd ua ciav txawm pom muaj ib tug yawg Hmoob txawv txawv no na txawm tuaj txog rau hauv yawg Npliaj Yob lawv lub zos no. Yawg Npliaj Yob txawm pom, nws nyob rau puag nram tsev no ces nws txawm pom los puag pem qaum zos los ces nws txawm los mus nrog leej twg tham tham. Ua cas txawm los mus nrog ib tug txiv ntxawm pem tham tham ces txawm taw taw tes los rau puag nram yawg Npliaj Yob tsev. Ces tus txiv neej yawg Hmoob ntawd txawm ncaj qha los txog ntua rau ntawm yawg Npliaj Yob no ntag. Ces nws thiaj li txawm hais kiag rau yawg Npliaj Yob hais tias, Ob, koj ces txawm yog tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no ntag puas yog? Yawg Npliaj Yob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog los mas tus kwv tij, ua li koj yog leej twg thiab koj tuaj mus dab tsi ua cas koj ho tuaj txog rau hauv peb lub zos no thiab? Yawg Npliaj Yob saib ces tus yawg no yog ib tug yawg quav quav yeeb no na. Nws khuam ib lub hnab qub qub nrog rau nws ib ce khaub ncaws qub qub tag zog thiab plaub hau los kuj ntev ntev ntxhov nphoov thiab. Ces txawm hnov dheev tus yawg ntawd teb ntua rau yawg Npliaj Yob hais tias, Ob, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, kuv tsis muaj kwv tij neej tsa nyob rau qhov twg, kuv tsis muaj chaw nyob, es kuv tuaj txog rau hauv nej lub zos no, no ces kuv xav los thov koj ua tswv zos saib koj puas kam. Yog koj kam no ces kuv xav los nrog nej nyob rau hauv lub zos no ua kwv ua tij thiab no, ua li koj ua tswv zos koj ho puas yuav kam thiab? Yawg Npliaj Yob los kuj yog ib tug tswv zos uas muaj lub siab dawb siab zoo lub siab loj dav thiab. Yawg Npliaj Yob thiaj li teb hais tias, Tau kawg los mas kwv tij, peb ces xyeej tsawg xwb peb tsis xyeej coob nawb. Yog koj xav los nrog peb nyob ua kwv ua tij, nyob koom ib zej ib zos rau hauv peb lub zos no los tau kawg. Vaj tse xwb ces tsis nyuaj, hais txog chaw nyob xwb tseem tshuav dav dav kawg nkaus li. Yog koj los nrog peb nyob no ces kuv mam li kom kwv tij neej tsa sawv daws mus pab khawb ib lub quaj tsev rau koj, mus txiav xyoob txiav ntoo los ua ib lub me nyuam tsev rau koj nyob. Los kav tsij los hauv tsev no. Ces lub sij hawm ntawd yawg Npliaj Yob thiaj li txawm tau caw tus neeg ntawd nkag mus rau hauv tsev. Yawg Npliaj Yob thiaj li txawm mus nug hais tias, Ua li koj lub npe hu li cas thiab? Thaum ntawd nws thiaj li txawm qhia kiag nws lub npe mus rau yawg Npliaj Yob hais tias, Kuv lub npe hu ua Suav Lwm no. Ces lub sij hawm ntawd los yawg Suav Lwm no na txawm tuaj poob rau hauv yawg Npliaj Yob lawv lub zos. Mas yawg Suav Lwm no ces txawm yog Nyiaj Keeb ib tug tij laug thiab ntag, yog tus tij laug hlob uas Nyiaj Keeb lawv tau sib tawm tsam, es yawg Suav Lwm thiab yawg Ntsuj Looj nkawd tau sib ncaim nyias mus nyias lawm thiab. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb ces yawg Suav Lwm txawm los mus tshwm thiab los mus nrog cov Hmoob ntawm no nyob lawm. Mas lawv yeej tsis paub hais tias tus yawg Suav Lwm ntawm no nws muaj txuj ci khawv koob dab tsi li no na. Thaum ntawd kuj xav hais tias yawg Suav Lwm yog ib tug neeg quav quav yeeb xwb ces nyaj nws yuav tsis muaj tej yam dab tsi txawv li ntawd thiab. Lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Suav Lwm los mus nrog yawg Npliaj Yob lawv nyob koom ib zej ib zos rau hauv lub zos Roob Nrog Hau no. Yog li no tus tswv zos Npliaj Yob no kuj tau hais rau nws cov neeg mus sib pab khawb quaj tsev, txiav xyoob txiav ntoo los ua tau ib lub me nyuam tsev me tsawv nyob rau puag tom ntug zos. Ces yawg Suav Lwm thiaj li tau mus nyob rau tom lub tsev tod lawm no na. Mas ua ntej lub sij hawm thaum uas yawg Npliaj Yob yuav cia yawg Suav Lwm los mus nyob rau hauv lawv lub zos no, mas tsis hais yuav yog muaj cov neeg los tshiab los yog cov neeg tawm mus, ces lawv yuav tsum tau mus qhia rau tus txiv toj xeem Ntsuab Pov no na, es kom txiv toj xeem Ntsuab Pov ho ua tus paub thiab tus hnov thiab. Yog li lub sij hawm ntawd yog hais tias toj xeem Ntsuab Pov nws tso cai lawm ces cov neeg los nyob tshiab ntawd los lawv thiaj li tau los nyob, ho cov uas khiav tawm mus los thiaj li paub hais tias leej twg leej twg khiav tawm mus lawm no. Ces nyob rau hnub ntawd Npliaj Yob thiaj li hais rau Suav Lwm hais tias, Ob, tus me kwv tij, koj los nrog peb nyob rau ntawm no los tau kawg, kuv yeej kam koj nrog peb nyob, tab sis peb txoj cai ces peb yuav tau mus qhia rau peb tus txiv toj xeem thiab, mas peb tus txiv toj xeem Ntsuab Pov mas yog tus kav tag nrho 13 lub zos no. Ces cia koj nyob twj ywm rau hauv tsev no, kuv mus ntsib peb tus txiv toj xeem mus nrog nws tham tag saib li cas kuv mam li los qhia rau koj. Thaum ntawd ces yawg Npliaj Yob txawm mus lawm. Ua li cas yawg Npliaj Yob twb mus mus yuav txog rau hauv toj xeem Ntsuab Pov lub zos no na, ua cas txawm sim pom dheev toj xeem Ntsuab Pov tawm plaws tuaj txog ntua rau puag pem kev no lawm thiab. Thaum mus sib ntsib kiag li ntawd, ces toj xeem Ntsuab Pov thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, tswv zos Npliaj Yob, yog koj los sav? Koj yuav tuaj mus dab tsi thiab? Ua li cas yuav tuaj ntxov ua luaj li no? Npliaj Yob thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, txiv toj xeem, yog koj los sav? Twb yog kuv tab tom yuav tuaj ntsib koj thiab tuaj nrog koj tham xwb, ua li koj tseem yuav tuaj mus dab tsi thiab? Thaum ntawd toj xeem thiaj li teb ntua hais tias, Kuv tseem yuav mus me ntsis hauj lwm puag tom teb xwb no na. Ua li muaj dab tsi, muaj dab tsi los wb tham ntawm no xwb los tau kawg los mas. Ces thaum ntawd Npliaj Yob thiaj li txawm tham tsuag tsuag hais rau toj xeem Ntsuab Pov hais tias, muaj ib tug neeg xav los mus nyob rau hauv Npliaj Yob lawv lub zos. Ua li no es Npliaj Yob thiaj li txhob txwm tuaj mus qhia rau toj xeem Ntsuab Pov saib nws xav li cas xwb. Ces toj xeem Ntsuab Pov thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, yog muaj neeg los nyob ces kav tsij cia rau lawv nyob ntag nawb. Kav tsij mus kom koj cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mus sib pab ua quaj tsev thiab ntov xyoob ntov ntoo los ua vaj ua tsev rau nws nyob ntag. Mas tom ntej no nws kuj tseem yog ib tug neeg zoo uas yuav los pab nej thiab os. Vim kuv twb npau suav zoo li ntawd lawm mas, yog hnub no koj tuaj hais li ko mas yuav tsum yog qhov ntawd lawm xwb xwb li. Es kav tsij rov qab na, kav tsij rov qab, kuv los maj hauj lwm thiab ces kav tsij mus sib pab ua vaj ua tsev rau lawv nyob, yog hais tias lawv los tshiab los haj yam zoo xwb. Peb sawv daws nyob coob coob ua kwv ua tij ces yog ib qho zoo dua. Lub sij hawm thaum uas toj xeem Ntsuab Pov hais li ntawd tag nrho mus rau yawg Npliaj Yob, yawg Npliaj Yob thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas hlob, yog koj tus ua hlob koj hais li ko los ua koj tsaug xwb. Yog li ntawd ces kuv rov qab lawm thiab. Thaum no kiag xwb ces tswv zos Npliaj Yob thiaj li tau rov qab lawm. Thaum yawg Npliaj Yob mus dhau plaws lawm xwb ua ciav tus yawg Ntsuab Pov no ho tsis yog Ntsuab Pov lawm, txawm cia li txia ntshis los mus yog yawg Suav Lwm lawm xwb. Qhov tseeb tiag ces yog yawg Suav Lwm txia los mus ua Ntsuab Pov, los mus nrog yawg Npliaj Yob tham xwb, tiam sis yawg Npliaj Yob twb tsis paub kiag li. Thaum ntawd kiag xwb ua rau yawg Suav Lwm luag luag tag, nrawm nrooj rov qab lawm thiab xwb. Lub sij hawm caij nyoog li ntawd lauj, yawg Suav Lwm txawm los mus nrog yawg Npliaj Yob lawv nyob rau hauv lub zos no. Nws lub tsev kuj txawm nyob puab rau ntawm ib niam txiv Nkaj Lauj nkawd lub tsev thiab. Mas yawg Nkaj Lauj thiab nws tus poj niam nkawd mas yog ib niam txiv uas nquag nquag ua teb los ua ntau ntau, tu qaib tu npua los tu coob coob kawg nkaus li no na. Ces ua li cas tau ib nyuag ntu ntawd ces txawm zoo li nkawd cov qaib txawm cia li ploj zuj zus ploj zuj zus. Thaum no kiag xwb ces Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li txawm hais rau Nkaj Lauj hais tias, Ab koj txiv, yog ua li cas peb twb ib txwm nyob rau ntawm ntug zos no los tau ntau lub xyoo, twb tsis pom hais tias yuav muaj plig qhov twg los mus tom peb cov qaib li. Ua li cas nyob rau lub xyoo no es zoo yam li wb cov qaib pheej ploj zuj zus lawm sub lais koj txiv lais? Vim lub sij hawm ntawd nkawd cov qaib ces coob coob no na, ces yog koj yuav suav xwb ces yeej suav tsis txheeb li. Tab sis mas qhov nkawd pom thiab nkawd xoom xaim hais tias zoo li ploj ntawd mas zoo yam li nkawd cov qaib txawm cia li tshuav tsawg zuj zus tsawg zuj zus lawm xwb no. Mas feem coob lawm ces yeej yog hais tias nkawd tu tau tib co qaib loj loj thiab tib co qaib mas sib luag zog xwb ces ploj thiab pawv lawm los yus yeej tsis paub hais tias tus twg yog tus ploj thiab tus twg yog tus pawv li no na. Ces thaum Nkaj Lauj tus poj niam los mus hais rau Nkaj Lauj ces Nkaj Lauj thiaj li teb hais tias, Puas tiag mas koj niam? Ua li koj twb ua tib zoo saib lawm los hais tias wb cov qaib tshuav tsawg dua qub lawm na? Thaum ntawd Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li teb hais tias, Yog los mas koj txiv, koj tsis ntseeg kuv koj sim mus saib me. Thaum ntawd Nkaj Lauj nkawd thiaj li nqa pob kws tuaj mus pub qaib thiab cuab hu tag nrho cov qaib los noj no ub, ua li cas cov qaib tshuav tsawg dua qub lawm tiag. Ub, tsis lam pob, koj niam hais tias lub xyoo no lam muaj puam muaj plis los mus tom wb cov qaib pom. Ua li no koj niam, cia kuv mam li ua hlua mus cuab thiab mus caws rau saib puas mag nawb. Ces thaum ntawd yawg Nkaj Lauj thiaj li txawm ua tau ib co hlua kais mus cuab saib puas mag cov puam thiab cov plis ntawd no na. Tab sis mas cuab ncig tag los ub, ua li cas ho tsis mag li, thiab twb tsis pom muaj ib tug neev taw hais tias ntxim li yog neev taw plis tej li na. Yog li no kuj txawm ua rau nkawd ib niam txiv Nkaj Lauj no kuj yog hais tias nyuaj siab kawg, xav hais tias, Ob, yog leej twg tiag ne? Ntshe yog tub sab lawm xwb pob. Yog li no nkawd txawm pib soj no na. Nkawd txawm soj soj no ub, ua cas zoo li nkawd cov qaib ntawd txawm cia li txawv txawv. Mas muaj tej tug ces txawm cia li mus ib leeg mas nws txawm cia li ncaj qha taug nraim mus nkag plaws rau puag nram yawg Suav Lwm lub tsev lawm no na. Ces nws mus nkag rau hauv xwb ces ua cas txawm cia li ploj li lawm thiab. Khub niam txiv Nkaj Lauj no tuaj nrhiav tag los ua cas tsis pom nkawd tus qaib puas tas li lawm. Ces nkawd kuj txawm los khob khob qhov rooj ua ciav txawm pom yawg Suav Lwm los qhib plho qhov rooj. Mas yawg Suav Lwm yog tib tug ho haus yeeb lawm no na, quav quav yeeb tag zog, yuag yuag thiab no na. Ces lub sij hawm ntawd yawg Suav Lwm thiaj li txawm tau nug hais tias, Ob, neb tuaj sav, neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Nkawd thiaj li nug rau yawg Suav Lwm hais tias, Puas tas no wb pom wb tug qaib tuaj nkag rau hauv koj vaj loog no lawm, ua li koj ho puas pom wb tug qaib ntawd thiab hais tias nws mus rau qhov twg lawm? Yawg Suav Lwm thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, neb tus qaib no kuv tsis pom tsis paub nawb. Kuv haus yeeb ces kuv pw rau hauv tsev muab qhov rooj kaw rau ces muaj dab tsi tuaj los kuv twb tsis pom li es kuv tsis pom neb tus qaib. Thaum ntawd nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas los mas, twb yog hais tias wb pom wb tus qaib tuaj nkag rau hauv koj loog no es wb thiaj li lam tuaj nug koj saib ua li koj puas pab pom xwb. Koj tsis pom los tsis ua li cas, wb rov qab lawm. Ces thaum ntawd nkawd txawm rov qab lawm no na, yawg Suav Lwm txawm muab lub qhov rooj qos rau. Ces nkawd txawm los mus saib rau ntawm yawg Suav Lwm qab tsib taug ces ub, ua cas txawm zoo li pom pom muaj ib co plaub qaib no, tab sis mas cov plaub qaib ntawd kuj tsis ntau ntau. Koj tua ib tug qaib mas cov plaub ntawd yeej ntau ntau, tiam sis mas zoo li ntawd pom tsawg tsawg lawm xwb, tsis paub hais tias ua li cov plaub qaib ntawd mus rau qhov twg tag lawm. Ces nkawd ib niam txiv no kuj txawm xav hais tias yog ua li cas tiag, es tus yawg Suav Lwm no twb tsis tu qaib tu npua li, nws ho muaj plaub qaib tuaj poob rau ntawm no thiab, mas yuav tsum yog nws muab tus nyiag wb cov qaib tuaj mus tua noj lawm xwb xwb li ntag. Thaum no nkawd ob niam txiv thiaj li txawm los txog ntua rau puag pem tsev no los mus sib sab laj hais tias zaum no mus pom li no lawm saib yuav ua li cas. Ces Nkaj Lauj thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, cia ua li no, cia kuv ho mus nrog txiv hlob Npliaj Yob tham seb ua li no ho pom zoo li cas tso, yuav ua dab tsi los mam li ua thiaj li. Thaum ntawd ces Nkaj Lauj thiaj li txawm tuaj mus nrog Npliaj Yob tham lawm no na. Mas qhov tseeb tiag thaum nkawd cov qaib ploj ploj li no ces twb yog tus yawg Suav Lwm ntawd tau muab ntes coj mus tua noj tag lawm xwb. Mas tus yawg Suav Lwm no nws muaj ib zaj khawv koob no na, tsuas yog nws siv tib lub ntsia kws xwb. Thaum nws pom hais tias muaj qaib tuaj ze rau ib cheeb tsam ntawd, ces nws ua khawv koob tsuag tsuag rau lub ntsia kws ntawd tag ces nws muab tib pov mus rau tus qaib ntawd. Thaum tus qaib ntawd nthos nkaus lub ntsia kws ntawd coj los noj nqos kiag rau hauv plab xwb ces txawm cia li ua rau tus qaib ntawd seej seej thiab nws txawm cia li ncaj qha los mus rau ntawm qhov chaw uas muaj Suav Lwm nyob li lawm. Mas zaj khawv koob uas Suav Lwm txawj no yog ib zaj khawv koob hluas nkauj no na, zaj khawv koob dab hluas nkauj no, uas yog yus ntxias yus dib kom tus neeg ntawd nyiam nyiam yus no ntag. Tsis hais yog koj siv rau tsiaj los siv rau tib neeg los ib yam nkaus. Yog thaum nws tau raug thiab khaws tau koj qhov khoom ntawd ces nws yuav tsum nyiam koj, yuav tsum vwm rau koj xwb xwb li. Ces nws yeej yuav tsum tuaj nrhiav koj kom tau xwb xwb mas nws siab thiaj li yuav nqig no. Ces thaum uas tus yawg Suav Lwm no ua nws zaj khawv koob li ntawd tag ces tus qaib ntawd tuaj txog ntua ces yawg Suav Lwm qhib plho qhov rooj puag kiag tus qaib ntawd nkag plaws rau hauv tsev, ces coj tus qaib ntawd coj los tua noj lawm xwb no na. Mas nws noj tib lub yawm yawm ntsiag twb to li no leej twg los yeej tsis paub kiag li. Nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Nkaj Lauj txawm tuaj txog ntua rau puag tom yawg Npliaj Yob tsev, thiaj li hais tias, Txiv hlob Npliaj Yob, hnub no koj nyob tsev xwb koj tsis mus dab tsi pob? Thaum ntawd yawg Npliaj Yob thiaj li txawm teb hais tias, Ob, txiv ntxawm Nkaj Lauj, koj tuaj sav, hnub no kuv nyob tsev xwb tsis mus dab tsi os. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? Yawg Nkaj Lauj thiaj li teb ntua thiab thiaj li hais rau yawg Npliaj Yob hais tias, Ob, txiv hlob na, kuv tuaj ntawm no muaj ob peb lo lus khuam siab tsawv xav tuaj tham qhia rau koj mloog seb koj ho puas yuav pab tau kuv li cas no. Yawg Npliaj Yob thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Yog li ntawd muaj dab tsi los yeej meem hais los tau los mas. Thaum ntawd Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Ob, yuav kom muaj muaj mas kuj tsis muaj thiab, tab sis mas muaj me ntsis ua rau khuam siab thiab tsis txhua ntseeg siab lawm. Twb yog hais tias ib txwm los mas, nyob li ntawm koj niam ntxawm wb mas wb yeej tu qaib tu npua coob coob mas yeej tsis muaj dab tsi los tom wb tej qaib tej npua kiag li. Suav txij ntua li thaum uas muaj tus yawg Suav Lwm no los nrog peb nyob thiab los nyob ze rau ntawm wb ntawd, ces wb cov qaib txawm cia li ploj ploj kawg nkaus li lawm. Mas nyuam qhuav yog puag ta no kiag xwb, koj niam ntxawm wb muaj ib tug lau qaib nkag mus rau hauv yawg Suav Lwm lub loog, ces ua cas txawm cia li tsis pom, txawm cia li ploj li lawm. Mas wb kuj mus nrhiav tag lawm thiab mus nug tag los yawg Suav Lwm kuj hais tias nws tsis paub thiab no xwb. Mas wb xav lawm hais tias yuav tsum yog yawg Suav Lwm no muab ntes coj mus tua noj lawm xwb xwb li ntag. Tab sis wb muab tsis tau tes ces wb thiaj li tsis pom qab yuav hais li cas xwb, kuv thiaj li txhob txwm tuaj nrog koj tham thiab tuaj hais qhia rau koj seb ua li koj ua hlob es koj ho xav li cas no. Ces thaum yawg Nkaj Lauj hais li ntawd tag mus rau yawg Npliaj Yob, yawg Npliaj Yob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, txiv ntxawm Nkaj Lauj na, mas yog yus tsis tau pom ntawm yus qhov muag thiab yus muab tsis tau tes mas tsis txhob maj rawm hais rau luag na, tsam ib ntsis yus ho tau plaub thiab. Luag hais tias muab tub sab muab kom tau ntawm npab, muab nkauj nraum muab kom tau saum plab no. Mas yus yuav tsum pom kiag hais tias luag yeej yog tus tub sab luag ua txhaum lawm tiag tiag mas yus mam li muab luag mas yus thiaj li yeej na. Cia ua li no los mas tam sim no tsis tau paub meej paub tseeb hais tias leej twg yog tus uas muab nej cov qaib thiab nyiag nej cov qaib ntawd tiag no. Ces nej kav tsij rov qab mus tsev na, mus tsev es mus soj ua tib zoo saib seb ua li nej cov qaib txoj kev ploj ntawd yog ploj li cas tiag. Puas muaj neeg txawv ntsej muag tuaj ze rau nej qab vaj tsib taug tej li thiab? Muaj dab tsi no los koj mam li rov qab tuaj tham qhia rau kuv dua xwb los mas. Ces thaum yawg Npliaj Yob hais li ntawd tag mus rau yawg Nkaj Lauj, yawg Nkaj Lauj thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas hlob, yog koj hais li ko no ces cia mam li ua li koj hais, mam li mus soj seb ua li ho puas pom muaj leej twg tuaj los yog sis muaj tej yam dab tsi txawv txav li cas. Nkawd ob leeg txawm sib tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd xwb ces Nkaj Lauj txawm rov qab mus tsev lawm no na. Thaum Nkaj Lauj los txog ces niam Nkaj Lauj thiaj li tau nug rau Nkaj Lauj hais tias, Koj txiv, koj mus hais rau hlob es hlob hais li cas xwb? Nkaj Lauj kuj txawm teb hais tias, Koj niam, hlob hais tias muab tsis tau tes no ces kom tsis txhob maj rawm hais, es cia ua tib zoo soj rau seb ua li yog leej twg tiag mam li hais no. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Nkaj Lauj nkawd ib liam txiv no txawm los mus soj ntag no na. Ces ua cas nkawd txawm soj soj li ntawd twb tau peb hnub lawm no na, mas yeej ntsiag twb to xwb, nkawd cov qaib yeej nyob npaum li qub, yeej tsis ploj li ntag. Tab sis ua li cas nyob rau hnub thib plaub ntawd yog thaum tav su dua ntawd xwb, ces kuj txawm pom yawg Suav Lwm no na, yawg Suav Lwm txawm tuaj ib vuag dhau ntawm uas nkawd lub qab loog uas yog nram qab tsib taug ntawd mus dhau rau sab nram yawg Suav Lwm lub tsev lawm. Ua li cas thaum yawg Suav Lwm mus dhau plaws li ntawd lawm xwb, ces nkawd txawm pom rhe nkawd muaj ob tug qaib no na, yog ob tug lau qaib mas liab ploog xwb. Ces ua cas txawm cia li sib tw khiav caum caum yawg Suav Lwm qab mus ploj rau puag nram nws lub loog lawm thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces nkawd ib niam txiv no thiaj li txawm tau raws qab ceev ceev mus txog ntua rau puag nrad, mam li xauj kiag tuaj kiag ntawm lub qhov rooj loog ntawd xauj kiag rau puag tod no ua ciav txawm pom yawg Suav Lwm tawm plaws sab hauv tsev tuaj nthos nkaus ob tug lau qaib ntawd puag kiag rau hauv xub ntiag, muab lub qhov rooj kaw kiag rau lawm. Nkawd ib niam txiv pom rhe li ntawd ces nkawd thiaj li txawm nthe qho tam sim ntawd hais tias, Yawg Suav Lwm, koj cia li qhib qhov rooj rau wb tam sim no. Yog ua li cas koj thiaj li ntes wb ob tug qaib mus lawm, koj ces txawm yog tus tub sab ntawd ntag. Nkawd txawm los mus khob qhov rooj no phij phaj li ntawd ces yawg Suav Lwm thiaj li txawm qhib plho lub qhov rooj. Neb hais dab tsi no, ua li cas kuv tsis to taub li? Yog ua li cas neb ho lam tuaj khob kuv qhov rooj li ko mas tsis tau kiag li nawb. Tuaj khob kuv qhov rooj li ko mas txhaum rau peb kev cai dab qhuas Hmoob lawm ntag. Lub sij hawm ntawd xwb mas yawg Nkaj Lauj npau taws heev li, koj tus ntsej muag ntawm ko ces txawm yog tus tub sab tub nyiag uas niaj hnub niaj hmo tuaj nyiag wb cov qaib ntag los sav. Saib yog koj yuav lees ces cia li lees zoo zoo xwb, yog koj tsis lees tam sim no ces wb nplawg hlua khi nkaus koj xwb ntag. Wb twb pom koj muab wb ob tug lau qaib txhom nkag los mus rau hauv tsev lawm los sav. Thaum ntawd kiag xwb, ces yawg Suav Lwm thiaj li teb ntua tam sim ntag, Neb hais tias kuv yog tus tub sab ntawd no, neb muab pov thawj qhov twg los hais tias kuv yog tub sab? Yog hais tias neb muab tsis tau pov thawj los mas zaum no kuv yeej tsis zoo siab rau neb kiag li thiab ntag. Yawg Nkaj Lauj thiaj li teb ntua hais tias, Pov thawj no los tam sim no kuv poj niam wb twb ob leeg ntsia ntsoov pom dheev koj muab wb ob tug lau qaib ntes nkag mus rau hauv tsev lawm. Koj niam tsuas tsuas sim mus tshawb seb ob tug lau qaib ntawd nyob rau qhov twg. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm mus tshawb tsuag tsuag no ua cas xam tag nrho rau tej qab txaj qab txeev du lug, tshawb txog rau qhov twg los yeej tsis pom ob tug lau qaib ntawd kiag li lawm. Ab, puag ta no mas yeej pom ntsoov hais tias tus nyuag yawg Suav Lwm no muab txhom thiab ntes nkag mus rau hauv tsev lawm no na. Es yog nws txhuj kum coj mus zais rau qhov twg los ua cas wb yuav nrhiav tsis pom kiag li. Ces nkawd txawm nrhiav ntev loo nrhiav tsis pom no na, yawg Suav Lwm thiaj li hais kiag hais tias, Neb ob tug neeg ntawm neb mas neb lam tuaj iab liam kuv li no xwb mas kuv yeej tsis txaus siab rau neb kiag li. Kuv yuav coj neb mus foob rau puag tom tswv zos thiab ntag. Nkaj Lauj npau taws heev li, Nkaj Lauj thiaj li hais kiag hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm koj twb yog tus tub sab lawm, tseem muaj cuab kav hais tias yuav coj wb mus foob thiab no. Zaum no mus peb kav tsij mus rau tom tswv zos tsev mam li mus tham tod seb. Yawg Suav Lwm los yeej tsis tau ntshai hlo li thiab ntag. Mus ces txawm mus xwb tiag, neb tuaj iab liam kuv li no mas kuv yeej tsis zoo siab li lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm mus ua plaub nyob rau puag tom yawg Npliaj Yob tsev lawm no na. Thiaj li hu cov txwj neeg laus tuaj tib si, ces lawv thiaj li txawm nug hais tias, cia yawg Nkaj Lauj thiab nws tus poj niam nkawd piav tham ua ntej seb. Ces nkawd thiaj li piav tham raws nraim li qhov nkawd mus pom ntawd. Thaum ntawd lawv thiaj li tig mus hais rau yawg Suav Lwm hais tias ua li yawg Suav Lwm puas tau muab nkawd ob tug qaib li ntawd tiag. Yawg Suav Lwm thiaj li txawm teb ntua hais tias ob nyuag niam txiv Nkaj Lauj no ntshe yog nkawd ua qhov muag txaij qhov muag fam lawm xwb nkawd thiaj li pom li ntawd. Kuv haus kuv yeeb nyob rau hauv tsev na, es kuv lam yuav mus tuaj nyiag nkawd tej qaib tau li cas? Ua li cas nkawd hais tias kuv nyiag nkawd ob tug qaib lawm no ua cas nkawd los tshawb hauv kuv tsev ho tsis pom li? Nkawd twb pom meej tseeb hais tias kuv muab nqa kiag rau hauv tsev nkawd mam li khiav si los khob qhov rooj no ne. Yog ua li cas nkawd los nrhiav ho tsis pom? Mas yuav tsum yog hais tias nkawd npau suav nruab hnub lawm xwb nkawd cia li tuaj ua li no rau kuv mas kuv yeej tsis txaus siab kiag li ntag nawb. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd tus tswv zos Npliaj Yob no thiab cov txwj neeg laus sawv daws thiaj li tau hais rau yawg Nkaj Lauj nkawd hais tias yog li ntawd nkawd muab puas tau pov thawj qhov twg thiab nrhiav puas pom nkawd ob tug lau qaib lawm no. Yawg Nkaj Lauj nkawd ib niam txiv tsuas teb hais tias nkawd yeej nrhiav tsis pom lawm tiag, tab sis twb tsis yog ib leeg xwb, nkawd ob leeg muaj plaub lub qhov muag nkaus nkawd yeej pom ntsoov li ntawd. Mas yuav tsum yog hais tias tus yawg Suav Lwm no nws muaj txuj ci dab tsi muab zais lawm xwb xwb li ntag. Tab sis lub sij hawm ntawd txawm yuav hais li no los yeej hais tsis yeej, vim hais tias nkawd twb muab tsis tau tes thiab twb tsis pom ob tug qaib ntawd hais tias yog Suav Lwm nyiag tiag. Ces lawv thiaj li txiav txim siab hais tias Nkaj Lauj, tam sim no neb swb lawm na. Luag hais tias muab tub sab muab kom tau ntawm npab no, tam sim no neb twb muab tsis tau pov thawj qhov twg. Neb cia li mus iab liam hais tias Suav Lwm yog tus uas nyiag neb cov qaib xwb, mas zaum no neb yuav tau them nyiaj tshwm nyiaj tshwm txiaj los mus kho yawg Suav Lwm nawb. Es plaub ntug ces muab tso tseg xaus li no lawm xwb. Txij no lawm tod peb sawv daws tseem yog kev neej kev tsav kev kwv kev tij zoo li qhov qub. Ces thaum tus tswv zos Npliaj Yob lawv txiav txim li ntawd mus rau Nkaj Lauj nkawd ib niam txiv no, ua rau Nkaj Lauj thiaj li npau taws heev li. Nkaj Lauj thiaj li hais kiag rau lawv hais tias nej cov txwj neeg laus ntawm nej, yog ua li cas nej ho tseem yuav mus pab tus neeg tub sab ntawm no lawm thiab? Peb twb ib txwm nyob rau lub zos no los ntev twb tsis keev muaj tub sab los dua kiag li. Peb cov tsiaj tej qaib tej npua no yeej tsis lam yuav pawv yooj yim kiag li. Yog ua li cas nyob rau txij li thaum uas muaj tus nyuag yawg Suav Lwm no los nrog peb nyob, peb tej qaib tej npua hauv zej hauv zos no txawm cia li ploj thiab pawv ua ntu zus los mus. Ua li cas nej tseem yuav pab tus neeg phem li no thiab? Nej tsis pab kuv los tsis ua li cas, kuv mam li them rau nws ntag. Nws noj tag lawm los ib hnub twg nws plab yuav tsum tawg xwb xwb li. Ces lub sij hawm thaum uas yawg Nkaj Lauj los mus cem thiab hais lo lus li no mus rau yawg Suav Lwm, ua rau yawg Suav Lwm mas npau taws heev li, nyem lub nrig ruaj li ruaj xwb, npau taws tshaj plaws. Twb xav tso plhuav ib zaj khawv koob tib teg ua kom yawg Nkaj Lauj pov rhees khwb npho rau ntawd. Tab sis ho xav zoj hais tias cia tsis txhob ua li no thiab, tsam ib ntsis ua li no lawm ces cov txwj neeg laus ntawm no lawv ho yuav paub hais tias yus yog ib tug neeg phem. Vim lub sij hawm tam sim no lawv twb txiav txim cia yus ua tus yeej lawm ces nyob twj ywm xwb. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ces yawg Nkaj Lauj nkawd thiaj li tau poob nyiaj los mus kho rau yawg Suav Lwm no na. Thaum ntawd yawg Nkaj Lauj chim siab heev li los txog ntua tsev xwb li cas los mob siab dhau. Ua li cas nkawd twb pom rheev ntawm nkawd ob lub qhov muag hais tias tus yawg Suav Lwm no yog tub sab los ua li cas tswv zos lawv tseem tsis pab yawg Nkaj Lauj nkawd thiab. Yog li no yawg Nkaj Lauj thiaj li xav zoj hais tias cia kuv maj mam cev phom ntawm qhov tsev mus muab tus nyuag yawg Suav Lwm no ntsaig kiag xwb. Ces nyob kiag rau tib hmo ntawd xwb no ntag nawb, yawg Nkaj Lauj thiaj li txawm kwv loo nws rab phom. Ces yawg Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li txawm cheem zoj hais tias koj txiv, koj yuav mus dab tsi? Yawg Nkaj Lauj thiaj li txawm hais kiag hais tias Tus nyuag yawg Suav Lwm ntawm no mas kuv yuav tsis tseg nws nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntxiv li lawm. Hmo no kuv yuav tsum muab nws ntsaig kiag xwb mas nws thiaj li paub ntag. Yog li no yawg Nkaj Laug tus poj niam thiaj cheem zoj hais tias, Koj txiv, tsis txhob ua li ko tsam tau plaub. Txawm li cas los wb yeej pom li ntawd tiag tab sis wb twb muab tsis tau tes ces kav liam puam chawj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Nkaj Laug yeej tsis tseev li, ces yawg Nkaj Laug thiaj li txawm kwv kiag nws rab phom tawm plaws mus lawm no nawb. Mas lub sij hawm ntawd yog cov neeg tab tom noj mov zaum pes zaws, yawg Nkaj Laug thiaj li nqis plhuav txog ntua rau ntawm yawg Suav Lwm lub tsev. Thaum ntawd kiag xwb yawg Nkaj Laug thiaj li nqis plhuav rau puag pem qaum tsev xauj kiag tuaj rau puag tim lub txaj qhua, pom yawg Suav Lwm tseem tab tom pw tig nraub qaum tuaj, thiab tab tom haus yeeb mas ncho pa puj pauv xwb no nawb. Thaum ntawd kiag xwb ces yawg Nkaj Laug thiaj li txawm tsom kiag nws rab phom qoo qoo xa tib teg nrov nkig nkuav tam sim ntawd, mas yeej pom ntsoov hais tias xa ua rau yawg Suav Lwm khwb npho, xa teeb kuj lub mas nchuav tag li ntag, xa ua nws nplaim teeb ces tuag ntais tam sim. Thaum ntawd Nkaj Laug pom dheev hais tias qoos hauj lwm lawm lauj, ces Nkaj Laug thiaj li txawm tawm plaws khiav si rov qab loog los mus txog ntua rau puag pem tsev qhib plho qhov rooj nkag plaws rau hauv tsev, muab lub qhov rooj qos khi khov kho rau. Yawg Nkaj Laug tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, ua li cas lawm xwb? Yawg Nkaj Laug thiaj li hais tias, Zaum no qoos xwm koj niam, tsuag tsuag wb cia li mus pw tam sim no. Ces nkawd ib niam txiv txawm cia li nce chaw pw lawm xwb. Thaum lawv hnov suab phom nrov ntawm uas yawg Suav Lwm lub tsev tuaj ces cov neeg hauv zej hauv zos hauv lawv thiaj li mam khiav tuaj saib no ces, ua cas lub mos txwv phom tib teg ntawm yawg Suav Lwm ib sab xub pwg no na, tab sis mas zoo qhov hais tias ho tsis raug rau ntawm pa ntshav. Lub mos txwv thiaj li los tib teg rau lub teeb kub lub ntawd ua rau tus nplaim teeb ntawd tuag ntais thiab. Lawv tuaj txog ces yawg Suav Lwm twb tsis hnov li lawm no na. Thaum ntawd mas ntshav liab vog no. Hmo ntawd ces lawv thiaj li txawm tuaj sib zov sib zov yawg Suav Lwm rau hauv tsev, mas yawg Suav Lwm los nws kuj tseem tsis tau tuag thiab no na, tsuas yog hais tias raug nws lub qhov nqaij ntawd sab dhau lawm xwb. Ces lawv thiaj li txawm nrhiav tshuaj coj los mus qhwv sawv daws tuaj hais tias yog leej twg yog tus tua yawg Suav Lwm. Ib txhia ces lawv kuj xav hais tias yuav tsum yog tus yawg Nkaj Lauj ntawd chim siab es nws tua yawg Suav Lwm xwb xwb li. Mas qhov tseeb tiag lub sij hawm ntawd yawg Nkaj Lauj twb tua tsis raug yawg Suav Lwm no na. Yog yawg Suav Lwm ua txuj ci khawv koob los mus plooj lawv qhov muag, es lawv tuaj pom ces yawg Suav Lwm thiaj li los ntshav tag thiab zoo yam li raug ntawm nws ib sab xub pwg xwb. Tab sis ntawd mas yog txuj ci khawv koob yeem siv ua lawm xwb no na, lawv twb tsis paub no. Ces hmo ntawd lawv twb zov zov yawg Suav Lwm li ntawd twb yuav kaj ntug ces yawg Suav Lwm mam li hnov thiab xeev rov qab los. Ces lawv twb nrog yawg Suav Lwm nyob nyob txog ntua rau thaum uas tav npaim thaj tsam li 8 moos tawm ntawd ntag. Uas yog cov tib neeg uas sawv ntxov ces lawv twb mus liaj mus teb tag, tab sis cov sawv lig thiab cov qaib npua coob coob no ces lawv nyuam qhuav npaj tau tshais noj xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd yawg Suav Lwm twb zoo lawm ces yawg Suav Lwm thiaj li mam hais rau lawv hais tias, ua nej tsaug ntau uas nej tuaj pab zov zov kuv thiab cawm kuv, es kuv thiaj li tsis raug tus neeg phem ntawd muab kuv tua tuag, thiab nej cawm kuv, kuv thiaj li muaj sia rov qab los. Es tam sim no ces kuv twb zoo lawm thiab es nej los muaj hauj lwm thiab ces nej kav tsij rov qab mus tsev lauj. Lub sij hawm ntawd xwb cov tib neeg ntawd lawv thiaj li txawm tab tom sawv mus tsev zom pes zaws. Tshuav muaj li plaub tsib tug txiv tsev tseem nrog yawg Suav Lwm nyob rau hauv xwb. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, yawg Nkaj Lauj tus poj niam txawm sis quaj qw puag pem tsev, nyiav nrov li nrov puag pem tsev tuaj lawm xwb. Thaum ntawd kiag ces cov kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zej lub zos no lawv thiaj li khiav zom pes zaws mus saib seb yog muaj teeb meem xwm txheej dab tsi ua li cas yawg Nkaj Lauj tus poj niam yuav tsa suab nyiav nrov ua luaj li. Thaum lawv mus txog ces yawg Nkaj Lauj twb tuag tib tug txhav txhav lawm lauj. Ntawm yawg Nkaj Lauj lub caj dab mas zoo yam li leej twg rho ntaj tib teg txiav ua nws tu nrho, vim hais tias xiav ib niag kab ncig yeev lub caj dab no na. Ces thaum ntawd lawv thiaj li txawm nug hais tias yog ua li cas rau Nkaj Lauj es Nkaj Lauj ho tuag li no. Ces tus poj niam nws yeej tsis paub li, tus poj niam tsuas tham qhia rau lawv hais tias, Ub, yeej tsis paub li na. Mas kuv thiab kuv tus txiv wb yeej noj mov tag ces yeej pw lawm xwb, wb pw ib hmos kaj ntug los ces kuv tus txiv txawm cia li tuag li no lawm xwb mas tsis paub hais tias xyov yog vim dab tsi li. Leej twg yog tus tuaj tua nws ua li cas nws ho tuag, thiab thaum nws tuag lawm ua cas lub caj dab ho xiav zoo li no. Thaum no kiag xwb leej twg los yeej tsis paub hais tias ua li tus neeg phem uas tuaj tua Nkaj Lauj ntawd yog leej twg li thiab. Tiag tiag lawm ces lub sij hawm thaum yawg Nkaj Lauj tuaj tua yawg Suav Lwm tag li ntawd, ces yawg Suav Lwm twb ua khawv koob tuaj muab yawg Nkaj Lauj tua thiab txov tuag thaum yav ib tag hmo, es yawg Nkaj Lauj tsaug tsaug zog ntawd lawm no na. Tiam sis vim hais tias yawg Suav Lwm yog ib tug neeg ntse, Yog ib tug neeg txawj khawv koob, yawg Suav Lwm thiaj li yuav tsum ua txuj ua tug hnov qab li ntawd kom tsis txhob hnov li. Mas tag kis pom kev thaum uas yawg Nkaj Lauj lawv twb hnov xov txog ntawm yawg Nkaj Lauj lub moo tuag lawm, mas yawg Suav Lwm mam li hnov los xwb, yawg Suav Lwm thiaj li tsis raug plaub raug ntug no. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb thaum tus tswv zos lawv khiav si tuaj txog ntua, yawg Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li hais rau tus tswv zos lawv hais tias, qhov uas yawg Nkaj Lauj tuag li no mas yuav tsum yog tus yawg Suav Lwm ntawd tso dab khawv koob tuaj tua lawm xwb xwb li ntag. Vim nyob rau nag hmo yawg Nkaj Lauj tau mus tua yawg Suav Lwm tab sis ua cas yawg Suav Lwm ho tsis tuag, mas yuav tsum yog yawg Suav Lwm tso dab khawv koob tuaj tom yawg Nkaj Lauj xwb xwb li. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li hais zom pes zaws hais tias, Ub, ua cas koj ho hais li ko niam ntxawm? Nag hmo ces txawm yog yawg Nkaj Lauj mus tua yawg Suav Lwm ntag los? Yog li mas yuav tsum yog yawg Nkaj Lauj txoj kev txhaum lawm xwb xwb li ntag. Nyob rau nag hmo thaum Nkaj Lauj muab yawg Suav Lwm tua ntawd ces yawg Suav Lwm twb hnov qab li lawm, peb twb zov zov thaum yuav kaj ntug no, yawg Suav Lwm mam li hnov los xwb, mas yawg Suav Lwm yeej nrog peb nyob rau nrad. Thaum no koj lub suab quaj suab nyiav li no peb mam li khiav los txog rau tom no xwb. Mas tus neeg uas tua ntawm no mas yeej tsis yog yawg Suav Lwm ua tus tua na, ntshe yog vim nws txoj kev khaum kev npam nws thiaj li rov qab ua rau nws tus kheej tuag lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd lauj, lawv thiaj li tsis muaj qhov xav hais tias yawg Suav Lwm yog tus tua yawg Nkaj Lauj no. Thaum ntawd kiag xwb lawv tseem noj ib lub txim ntxiv rau yawg Nkaj Lauj thiab, mas yawg Nkaj Lauj tus poj niam tseem tau los mus them tej nuj tej nqis ntawd tib si mus rau yawg Suav Lwm. Lub sij hawm ntawd yawg Nkaj Lauj txawm cia li tuag dawb dawb do do li lawm xwb no na. Nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd los Nyiaj Keeb kuj los mus poob rau ntawm lawv cov zos no thiab no na. Tab sis thaum Nyiaj Keeb los mus poob ces nws ho los mus poob rau ntawm uas tus txiv toj xeem Ntsuab Pov no lub zos lawm. Nyiaj Keeb kuj txawm tau los mus nrog tus txiv toj xeem Ntsuab Pov no nyob thiab so rau hauv nws tsev. Ua li cas txawm muaj ib hnub ntawd twb yuav tav su lawm no na, ua li cas txawm pom Nkaj Lauj tus poj niam khiav tib tug txog siav qhi tuaj txog ntua rau hauv toj xeem Ntsuab Pov lawv lub zos, thiab tuaj ntsib toj xeem Ntsuab Pov rau hauv tsev. Ces thaum tuaj txog rau hauv, ces Nyiaj Keeb thiab Ntsuab Pov nkawd tseem zaum rau saum rooj sib tham no na. Thaum toj xeem Ntsuab Pov pom dheev hais tias Nkaj Lauj tus poj niam khiav tuaj txog ntua rau ntawd, toj xeem Ntsuab Pov thiaj li hais tias, Koj tuaj sav niam ntxawm, yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas koj ho yuav khiav txog siav qhi ua kua muag ntws si zoo li koj? Thaum no ces Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li txawm quaj quaj thiab qhia tham tag nrho ib puas yam tsav mus rau tus txiv toj xeem Ntsuab Pov no mloog tag. Txiv toj xeem Ntsuab Pov thiaj li hais tias, Ob, puas tiag mas los? Yog ua li cas twb muaj neeg tshiab los mus nyob rau nej lub zos es nej ho tsis tuaj tham qhia rau kuv paub ib los kiag li? Lub sij hawm ntawd xwb ces Nkaj Lauj tus poj niam thiaj li hais tias, Peb tus tswv zos uas yog yawg Npliaj Yob nws twb tau tuaj hais tag rau koj lawm ne txiv toj xeem, yog ua li cas es koj hais li koj thiab? Txiv toj xeem Ntsuab Pov thiaj li teb ntua hais tias, Nws lam yuav mus tau tuaj hais rau kuv na, nws tuaj hais rau kuv thaum twg ua cas kuv ho tsis paub thiab? Mas thaum no muab ntsia zoj ua li cas zoo li txawv txawv lawm. Ces thaum ntawd toj xeem Ntsuab Pov thiaj li txawm hais kiag rau Nkaj Lauj hais tias, Yog li ntawd no ces coj kuv, kuv yuav nrog koj mus thiab. Peb mus kom txog rau puag tom nej lub zos sim mus saib seb ua li tus neeg ntawd zoo li cas tiag, ntxim li nws yuav yog neeg zoo los yog neeg phem, yog ua li cas ho ua rau koj tus txiv tuag li no lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb mloog zoj zoo yam li muaj tej yam dab tsi txawv txawv. Yog li Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau toj xeem Ntsuab Pov hais tias, Cia kuv nrog koj mus thiab txiv toj xeem, yim mus coob ces yim zoo xwb, thiaj li tau kev sib sab laj. Yog li no toj xeem Ntsuab Pov thiaj li teb ntua rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Ces toj xeem Ntsuab Pov thiaj li txawm coj kiag nws ob tug tub qhe no na, nws ob tug tub qhe mas yeej ib leeg tuav rawv ib rab ntaj li thiab. Ces lawv thiaj li txawm muab hauv kev tuaj txog ntua rau ntawm lub zos roob nrov haus, thiab tuaj mus ntsib tus tswv zos Npliaj Yob uas nyob rau hauv lub zos no. Thaum tuaj txog ces lawv thiaj li txawm zaum rub rooj rub tog los mus zaum sib tham. Thaum no kiag xwb toj xeem Ntsuab Pov thiaj li hais kiag mus rau tus tswv zos Npliaj Yob no hais tias, Ob, me kwv, kuv hnov tus niam ntxawm no hais rau kuv hais tias muaj neeg los nyob tshiab rau nej lub zos no, yog ua li cas koj ho tsis tuaj qhia rau kuv paub li? Thaum ntawd kiag xwb ua rau tus tswv zos Npliaj Yob no yoob tag. Txiv Toj Xeem, koj hais dab tsi li ko? Hnub ntawd kuv twb tuaj ntsib koj nyob rau puag tom nej zos ne, es kuv twb tuaj qhia tag rau koj lawm, koj hais tias tsis ua li cas. Muaj neeg los nyob los yeej meem cia lawv los nyob kom tau kwv tau tij xwb no, ua li cas hnub no koj ho lam los hais li koj rau kuv lawm thiab? Thaum ntawd kiag xwb Toj Xeem Ntsuab Pov thiaj li teb ntua hais tias, lam yuav mus yog na, kuv yeej tsis tau nrog koj tham li lawm thiab kuv tsis tau teb li ko rau koj li. Tus ntawm koj tham ntawm ko mas yeej tsis yog kuv lawm ntag. Ces lub sij hawm no lauj, thiaj li muaj ob qho no los mus sib cov nyom li no, thiaj li ua rau koj los tsis ntseeg kuv ho kuv los tsis ntseeg koj li lawm thiab. Ces thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag hais tias ua li no, tam sim no mas peb tsis ntseeg siab hais tias tus neeg phem ntawd yog leej twg lawm no na. Ces cia peb sim mus saib seb ua li tus neeg ntawd nyob rau qhov twg tiag. Txiv hlob Npliaj Yob, ces koj ho sim coj peb mus saib tus neeg los tshiab ntawd seb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces tus tswv zos Npliaj Yob no thiaj li tau coj kiag txiv Toj Xeem Ntsuab Pov nrog rau Nyiaj Keeb lawm, thiaj li nrov rig mus txog ntua rau puag tom Yawg Suav lwm tsev, tuaj mus khob khob qhov rooj ua cas ntshiab twb to, zoo yam li Yawg Suav lwm twb tsis nyob rau sab hauv tsev lawm. Lawv thiaj li txawm qhib tau qhov rooj nkag mus txog rau sab hauv tsev ua cas ntsiag twb to lawm xwb. Thaum no ntsia kiag rau ntawm lub chaw tseem sov so no na, zoo yam li uas nws twb paub ces nws quav sawv kiag khiav tam sim ntawd lawm xwb no ntag. Thaum no kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li xav zoj hais tias, ab, tus neeg no ua cas yuav txawv ua luaj li ne? Saib lawm mas ntxim li tus neeg no twb paub hais tias peb tham dab tsi, thiab tus neeg no twb paub hais tias peb yuav tuaj rau ntawm nws no es nws thiaj li khiav ua ntej mus nkaum lawm xwb. Tus neeg ntawm no mas ntshe yuav tsis yog ib tug neeg nrog dig lawm pob. Ntshe tej teeb meem xwm txheej li no mas yuav tsum yog tus neeg ntawm no ua tus tsim tus ua lawm xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd lawv mus tsis ntsib ces lawv thiaj li txawm rov qab los txog rau ntawm uas tswv zos Npliaj Yob tsev no na. Lawv txawm los mus nyob ntawd tos, lawv kuj xav hais tias tej zaum ntshe tus neeg ntawd tawm mus hauj lwm lawm xwb, ib pliag yuav tsaus ntuj no ces nws yeej yuav tsum los txog xwb xwb li no ntag. Ua li cas twb tos tos thaum lub ntuj twb tsaus zuag tsaus zuag ntawd lawm los tsis pom tus neeg ntawd rov qab los li. Thaum lawv los mus nyob rau hauv tsev tag ces Nyiaj Keeb txawm tawm mus nyob rau sab nraum zoov xyuam yaj no. Ua li cas Nyiaj Keeb txawm ntsia rau puag tom txoj ncauj ke puag tom ntug zos no na, txawm pom ib tug neeg mas dub lug sawv tib tug nyob zoo li cas puag tod mas ntsia ntsoov tuaj rau Nyiaj Keeb xwb. Nyiaj Keeb saib zoj mus zoo yam li tus tib neeg tod xav ntsib Nyiaj Keeb lawm ntag lauj. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm tig los mus hais rau tus txiv toj xeem Ntsuab Pov thiab tswv zos Npliaj Yob lawv hais tias, Ob txiv toj xeem, zoo li muaj ntsis mob kuv plab es nej kav tsij nyob rau ntawm ko tos thiab sib tham ua ntej na, kuv mus phob saib ib pliag kuv mam li los. Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm ntoo kiag nws lub kaus mom tseeb nqa kiag nws rab ntaj, ua cas rab ntaj loj loj luj nkaus li ib xib ntawd ntag no na, nyab nyab tag zog li. Nyiaj Keeb thiaj li txawm ncaj qha mus rau puag tom tus neeg sawv dub lug puag tod. Tiam sis lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb mus kiag li ntawd xwb ces tus neeg ntawd txawm cia li ploj ntshis yaj ntshis mus lawm no thiab os. Nyiaj Keeb thiaj li nrawm nrooj raws kiag tus neeg ntawd qab mus rau puag tim ntug zos. Nyiaj Keeb mus txog ntua rau puag tim ntug zos ntsia kiag rau puag tim txoj ncauj ke tid, tus niag dub nciab tid tseem nyob rau puag tid ntsia ntsoov tuaj thiab. Nyiaj Keeb paub zoj lawm hais tias qhov chaw ntawm no yuav tsis yog qhov chaw uas nws xav teem wb tuaj sib ntsib. Wb yuav tsum tau mus sib ntsib nyob rau puag tom cov hav ntoo tod xwb, mas txawm yuav muaj kev sib ntaus sib tua npaum li twg los thiaj li yuav tsis puam tsuaj thiab nrov ncha tuaj txog rau hauv lub zej lub zos no. Thaum ntawd Nyiaj Keeb yeej tseem tsis tau ntshai kiag li thiab ntag, txheev zoj ib zaj khawv koob tshuab ywg lawg sab pem sab nrad tag nrho, nrawm nrooj raws kiag tus moj duab ntawd qab mus lawm. Nyiaj Keeb thiaj li txawm mus txog ntua rau puag tom ib lub hav ntoo ua cas txias zias ntsiag to xwb no na. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Nyiaj Keeb ntsia zoj ua ciav nyob kiag rau sab nrad thiab sab pem, muaj kiag ob nkawg qhov muag mas liab ploog ntsia ntsoov tuaj rau Nyiaj Keeb xwb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb ntsia zoj yog ob tug tsov dub no na. Lub sij hawm ntawd xwb ob tug tsov dub ntawd thiaj li zam zis teb plhaw nrov poog, ib tug thaiv kiag rau tom Nyiaj Keeb qub qab, ib tug nyob kiag rau tom Nyiaj Keeb hauv ntej. Tsuas pom hais tias ob tug tsov no mas zam zis ho ncig ceev ua qaub ncaug mas nrog zis, qhov muag mas liab ploog ntxi kaug nyag rau tom Nyiaj Keeb xwb. Nyiaj Keeb twb paub hais tias ntawm no mas tseem tsis yog tus neeg ntawd, tab sis ntawm no mas yog tus neeg ntawd ob tug qhev xwb. Pom dheev ob tug tsov dub ntawd zam zis teb plhaw tuaj mos ntho Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj loj loj fiav tib teg tuaj mus xwb txiav ua rau ib tug tsov dub ntawd lub duav tu nrho tuag zooj nyoo tam sim ntawd. Muaj ib tug ya plaws khawb tib teg ntawm Nyiaj Keeb nraub qaum ntawd ua rau Nyiaj Keeb ntog pes coog, tiam sis nws lub tsho kuj tsis ntuag thiab. Tus tsov dhau plaws zam zis rau sab puag tod, cuam ya plhaw sab puag tod rov qab tuaj mos Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb nqus zog nws lub nrig tswm sab puag tom no mus tib teg thaum tus tsov tuaj ti nkaus. Nyiaj Keeb rho nws lub nrig khawv koob ntaus ua rau tus tsov ntawd lub taub hau tawg rhe, tuag zooj nyoos txhoj caug ntua rau ntawm Nyiaj Keeb hauv ntej. Nyiaj Keeb fiav ntswj pes lees nws rab ntaj ntxig nkaus rov qab rau hauv nab lawm, khuam kiag rau tom nraub qaum. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pov rheev tib lub dab tsi ya dub nciab, qhov tseeb tiag yog leej twg nkaug ib yav cav ntoo mas loj heev puag tod tuaj. Nyiaj Keeb thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tuaj mus thiab cug nkaus tib teg ua rau yav cav ntoo ntawd mas tawg ya tsis nqug, ua nplaim mas ya rau txhua txhia qhov chaw nrov phij phij npaj nphaj rau pem rau nrad. Hnov rheev luag ib suab nrov nrov ya ntswj pes lees txawb ntua nrov pauj rau ntawm uas Nyiaj Keeb hauv ntej ncho pa lug. Nyiaj Keeb ntsia zoj, ua, tus ntawd tsis yog leej twg, tus ntawd ces yog Nyiaj Keeb tus tij laug Suav Lwm xwb. Thaum ntawd yawg Suav Lwm thiaj li hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua, zoo caij zoo nyoog, hnub no wb rov tau sib ntsib lawm tiag me kwv ntxawg Nyiaj Keeb. Yav tag dhau los koj tau nyiag phau ntawv huab khiav mus lawm, hnub no koj tshaj lij lawm ho ntau ni yog. Tab sis hnub no kuv tsis zoo li yav tag dhau los lawm thiab. Yog koj muab phau ntawv huab huaj rau kuv ces kuv mam li tso koj mus, yog koj tsis muab phau ntawv huab huaj rau kuv, ces hnub no txawm koj yuav muaj tis ya los koj yeej khiav tsis dim kuv kiag li ntag. Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, tij laug hlob, yog koj xwb los sav? Yog vim li cas tiag koj ho los tua cov neeg dawb huv nyob rau hauv lub zos no? Qhov tseeb tiag lawm ces puas yog hais tias koj xav ntsib kuv xwb koj thiaj li txhob txwm los ua phem li no rau cov neeg hauv zej hauv zos no? Thaum ntawd yawg Suav Lwm thiaj li lug ib suab nrov nrov thiab teb ntua hais tias, Tsim nyog tiag tiag li, tsim nyog yog kuv ib tug kwv ntxawg lawm tiag, txawj ntse heev li. Yog li no Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Tij laug, qhov koj xav tau tshaj plaws yog phau ntawv khawv koob xwb los? Ua li cas koj yuav tsis xav txog rau txoj kev khaum kev npam uas koj tau ua yav tag dhau los li, uas koj tau muab koj tus xib fwb qhia txuj qhia ci tua pov tseg lawm thiab? Niaj hnub no los koj tseem tsim txoj kev khaum kev npam qees li no, es koj lub neej yuav mus xaus li cas thiab tij laug? Thaum ntawd kiag xwb, yawg Suav Lwm thiaj li nyooj lawg thiab teb ntua hais tias, Koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, yog lub sij hawm ntawd tsis txhob muaj koj ces kuv yeej tau phau ntawv khawv koob ntawd los ua kuv ntiag tug lawm. Xav tsis txog hais tias ua li cas xib fwb ho xaiv muab rau koj, xib fwb ho tsis muab rau kuv. Yog li no xib fwb txoj kev tuag yeej tsim nyog lawm. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li teb ntua hais tias, Tij laug, vim koj muaj lub siab kub thiab koj muaj lub siab phem li ko, es xib fwb thiaj li tsis muab rau koj, xib fwb thiaj li muab rau kuv lawm. Thaum Nyiaj Keeb hais li ntawd mas haj yam ua rau yawg Suav Lwm npau taws tshaj qhov qub tuaj lawm xwb. Yog li ntawd koj cia li muab phau ntawv khawv koob los rau kuv tam sim no yog koj tsis xav tuag. Yog tsis li ntawd kuv yuav xa koj mus cuag xib fwb nyob rau hauv dab teb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li teb ntua hais tias, Tij laug, yog koj xav tau phau ntawv khawv koob ntawd tiag no, ces koj kuj mus nqa nyob rau hauv dab teb los pob. Vim phau ntawv khawv koob ntawd xib fwb yeej hais rau kuv hais tias yog thaum kuv kawm tiav lawm, ces kuv yuav tsum muab hlawv kub hnyiab kom ua hluav mus. Yog li no lub sij hawm no twb tsis nyob rau ntawm kuv lub cev no lawm. Txhua yam txhua tsav kuv twb muab hlawv kub hnyiab tag mus. Yog koj xav tau tiag no, ces koj kuj raws qab mus nqa lawm hauv dab teb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ua rau yawg Suav Lwm npau taws heev li. Koj heev kawg li yog, yawg Suav Lwm ya ntxiag tuaj ntag, nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tuaj rau Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb thiaj li txheem zoj nws ob sab ko taw muab nws lub xib teg los mus cuj thiab thaiv nkaus tib teg tawg nrov nphaj tam sim, ua rau yawg Suav Lwm lub nrig los mus ntob nkaus rau ntawm uas Nyiaj Keeb lub xib teg nres rheev xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Suav Lwm thiaj li kiv loo sab ko taw sab xis puag tod ncaws tuaj rau Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb thiaj li tib zam dhau plaws yawg Suav Lwm nrov poog rau sab puag nrad, ya ntxiag nqus zog nws lub nrig tswm tuaj mus thiab. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li ua kiag ib lub txuj ci nqus zog tua tib teg ntaus thiab cug nkaus tuaj mus tawg nrov poog tam sim, ua rau yawg Suav Lwm pov rheev nrov lam rau puag tod. Lub sij hawm ntawd mas twb tsaus ntuj lawm no na, tab sis hmo ntawd yog ib hmo muaj ntsis qaim hli tsis tsawv thiab. Thaum nkawd los mus sib ntaus sib tua nyob rau ntawm lub hav zoov no, mas koj mloog zoj ces npaum nkaus li toj pob tu thiab npaum nkaus li xob tua cuag tsis puag tim hav zoov tuaj xwb no ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb yawg Suav Lwm thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg mus rau hauv av ntho nkaus rho hlo tau tib rab ntaj mas cig nplaim mas dub nciab ncho pa lug xwb no na. Yawg Suav Lwm thiaj li ya ntxiag tsuav nws rab ntaj puag tod tuaj. Thaum no Nyiaj Keeb saib zoj tsis tau lawm, Nyiaj Keeb thiaj li thau hlo fiav si nws rab ntaj rho hlo los mus, fiav si sab puag tod los mus cug nkaus thiab thaiv nkaus nrov nrheeb rau hauv nruab nrab. Xob tua ib teg nrov ntig ntwg puag saum ntuj tuaj mas muaj ceem li muaj ceem, ua txim mas liab vog, ua kab xob mas laig liab laig ntsuab rau puag saum ntuj lawm xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb yawg Suav Lwm thiaj li ntaus tib teb ntov nkaus rau Nyiaj Keeb hauv siab ua cas tawg nrov nphaj xwb. Nyiaj Keeb thaub qab ncho li ob ruam xwb tsis ua li cas hlo li. Nyiaj Keeb nqus zog nws lub nrig tswm tib teg nrov nphooj rau yawg Suav Lwm hauv siab, xa ua rau yawg Suav Lwm pov rhees tswm tib teg rau puag tim ib tsob ntoo luaj nkaus thoob dub, ua rau tsob ntoo ntawd lov ntho ntawm ib nta ntoo ntawd nrov voog rau sab nrad, ho yawg Suav Lwm poob nthav nrov poog rau hauv av txhos caug ntua. Yawg Suav Lwm sawv tsees tam sim ntawd ntawm kaum ncauj ntshav ntws si. Yawg Suav Lwm thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho tshuab kiag rau nws rab ntaj tam sim. Yawg Suav Lwm thiaj li nkaug nws rab ntaj tib teg tuaj mus rau Nyiaj Keeb. Mas thaum ntawd yawg Suav Lwm rab ntaj nrog rau cov txuj ci mas ua tau ib rab ntaj mas loj heev li no na, loj npaum nkaus li ib daim txiag qhov rooj nkaug puag tod tuaj rau Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb thiaj li txheev zoj nws zaj khawv koob ua cas txawm pom Nyiaj Keeb rab ntaj mas tsuas paub hais tias kiv yeev nrov fij fwj ntawm uas Nyiaj Keeb hauv ntej xwb. Nyiaj Keeb thiaj li ua kiag khawv koob nkaug kiag tib teg tuaj mus cug nkaus thiab. Thaum ntawd pom Nyiaj Keeb rab ntaj thiab yawg Suav Lwm rab ntaj ob lub ntsis ntaj tuaj mus sib nkaug tib teg sib tim rau hauv. Pom Nyiaj Keeb cov txuj ci mas dawb paug daj rhuv nrog rau yawg Suav Lwm cov txuj ci dub nciab liab ploog ncho pa lug, tuaj mus sib tim muaj ceem li muaj ceem nyob rau hauv nruab nrab xa ua rau cua mas fi ntws nrov vig voog lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb Nyiaj Keeb los kuj ua kiag nws ib lub txuj ci ntaus tuaj mus thiab, yawg Suav Lwm los kuj ua kiag ib lub txuj ci ntaus tuaj mus thiab. Tawg nrov pig poog zaum no mas muaj ceem tshaj lawm thiab lauj, ua rau nkawd ob leeg thaws plhawv. Thaum ntawd kiag xwb yawg Suav Lwm lub cev yaj ntshis tam sim, yawg Suav Lwm thiaj li lug ib suab nrov nrov thiab hais tias, koj heev kawg nkaus li Nyiaj Keeb, zaum no xav hais tias koj hmoov zoo kuv thiaj li tso koj dim, lwm zaus koj yuav tsis muaj moo zoo li no ntxiv lawm. Ua li cas lub suab luag nrov nrov ntawd hais li ntawd tag nrho xwb ces txawm cia li ploj ntais nrog cov paj ncho ntawd mus lawm thiab. Nyiaj Keeb xam rau qhov twg los tsis pom nws tus tij laug Suav Lwm ntawd lawm. Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab nws rab ntaj fiav sawv si ntxig nkaus rau hauv nab. Nyiaj Keeb thiaj li mam muab hau kev rov qab los mus rau puag tim zos no. Thaum Nyiaj Keeb los txog rau puag tim zos no, ces cov txwj neeg laus ib txhia lawv twb mus tsev tag. Nyob rau hauv tus tswv zos Npliaj Yob no lub tsev ces tshuav Toj Xeem, Ntsuab Pov nrog rau tus tswv zos Npliaj Yob thiab ob tug txwj neeg laus nrog rau txiv Toj Xeem, Ntsuab Pov ob tug tub qhe lawm xwb. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb los txog, ces Toj Xeem, Ntsuab Pov thiaj li nug hais tias, me tub Nyiaj Keeb, koj tseem mus dab tsi lawm? Ua li cas koj ho yuav mus ntev ua luaj li no? Koj twb hais tias koj mus plob sab xwb ua cas koj ho yuav mus lawm tsheej ob peb xuab moos li no mam li los txog ntawm ko? Nyiaj Keeb thiaj li teb ntua hais tias, tsis muaj dab tsi thiab os txiv hlob Ntsuab Pov, twb yog hais tias muaj ntsis mob plab es kuv thiaj li mus xub tsuag ntev zog lawm xwb. Ua li nej twb sib tham txog rau qhov twg lawm thiab? Thaum no ces nkawd kuj txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, wb ces tseem tos koj xwb tiag. Wb kuj sib sab laj lawm thiab tab sis kuj tsis mus tsis los li, tsis pom qab hais tias yuav ua li cas. Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb los kuj tseem tsis tau qhia hais tias tus neeg ntawd yog tus neeg phem li thiab. Ces thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau Toj Xeem, Ntsuab Pov hais tias, txiv Toj Xeem, yog zoo li ko tiag no ces tsis pom qab yuav nrhiav li cas. Ces cia ua li no hmo no tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog rau hauv tus tswv zos Npliaj Yob no lub tsev lawm ces tuaj pw rau hauv nws lub zos no ib hmos tso tag kis peb rov qab lawm xwb. Muaj dab tsi los peb mam li mus sib sab laj dua. Txiv Toj Xeem, Ntsuab Pov lawv kuj yog ib tug neeg txawj ntse thiab yog thaum Nyiaj Keeb hais li ntawd, mas tej zaum yog Nyiaj Keeb mus pom thiab mus paub tej yam dab tsi txawv los lawm. Toj Xeem, Ntsuab Pov thiaj li tig mus hais rau tswv zos Npliaj Yob hais tias, ua li ntawd los mas, tag kis ces peb yuav rov qab lawm na tswv zos. Es yog li no xwb no ces paub meej tseeb hais tias tej zaum tus tua ntawd yuav tsis yog tus neeg ntawd lawm thiab, nyaj yuav tsis ua li cas. Peb rov qab lawm, muaj dab tsi los tom qab tuaj peb mam li sib sab laj dua. Ces hmo ntawd lawv txawm pw ib hmos nyob rau hauv lub zos roob rau hauv no no na, tag kis kaj ntug pom kev txoog xwb. Ces Nyiaj Keeb lawv twb rov qab lawm, ces thaum lawv rov qab, Toj Xeem, Ntsuab Pov thiaj li hais rau Nyiaj Keeb hais tias, me tub, puas yog nag hmo koj mus pom thiab mus paub dab tsi los lawm, sim qhia rau kuv soj. Nyiaj Keeb thiaj li qhia rau txiv Toj Xeem, Ntsuab Pov hais tias, ub Toj Xeem, tus neeg peb mus nrhiav ntawd ces txawm yog tus neeg phem uas tau tua tus yawg Nkaj Lauj no ntag. Mas nws yog kuv ib tug yeeb ncuab yav ntuj puag thaud lawm thiab na, twb sib ncaim los mus tau ntau lub xyoo no lawm. Nws los rau hauv no mas nws txhawm yuav los ua phem rau tib neeg xwb. Qhov nag hmo kuv tsis qhia rau nej ntawd mas twb vim hais tias kuv ntshai tsam ib me ntsis ces ceeb sob lawm, yuav ua rau ntes thiab txhom tsis tau tus neeg phem no los mus teem nws lub txim. Yog li no kuv thiaj li ua twj ywm tsis qhia rau nej paub xwb. Tab sis qhia rau koj ua txiv Toj Xeem paub hais tias tus nyuag neeg no ces yog tus neeg phem ntawd lawm nawb. Tam sim no peb kav tsij mus npaj lub tswv yim hais tias peb yuav tuaj ntes tus neeg phem no li cas. Mas kuv paub zoo hais tias nws yeej tseem tsis tau khiav hauv lub zos no yooj yim kiag li. Nws yeej yuav tsum rov qab los xwb xwb li. Kuv twb tau nrog nws tawm tsam lawm, nws khiav mus lawm xwb. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Toj Xeem Ntsuab Pov thiaj li teb ntua rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, yog koj twb paub li ko lawm ces mus, peb kav tsij mus kom txog rau puag pem zos tso. Peb mus sib sab laj tag tso, peb mam li tuav lub tswv yim thiaj tuaj ntes kom tau tus neeg phem ntawm ko seb. Mas lub sij hawm ntawd ces Nyiaj Keeb yeej qhia hais tias tus neeg no yog ib tug neeg txawj khawv koob heev li. Mas yog cov neeg nrog dig xwb ces lawv yuav ua tsis tau li cas rau tus neeg no lawm no nawb. Ces lawv thiaj li txawm ncaj qha rov qab loo los mus txog ntua rau hauv Toj Xeem Ntsuab Pov lawv lub zos. Thaum no kiag xwb Toj Xeem Ntsuab Pov thiaj li txawm mus nrhiav tau kiag 10 tus txiv tsev nqa kiag ib leeg ib rab phom tuaj txog ntua. Lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, tshuab thiab foob mus rau lawv cov phom ntawd tag nrho. Nyiaj Keeb paub hais tias nws tus tij laug Suav Lwm no mas yog ib tug neeg txawj khawv koob heev li, tej phom li no xwb yuav tua tsis nrov. Yog li nyob rau zaum no ces Nyiaj Keeb thiaj li yuav tau ua khawv koob foob rau kom yog thaum uas lawv tua lawv 10 rab phom no lawm mas yuav tsum nrov xwb xwb li, thiab thaum nrov lawm ces yuav tsum raug xwb xwb li no ntag. Lub sij hawm thaum uas 10 tus txiv tsev no tuaj txog, lawv tuaj sib sab laj tag, hmo tom qab kiag ntawd xwb no ntag nawb. Lub sij hawm ntawd xwb ces Nyiaj Keeb lawv thiaj li tau tso kiag tsib tug txiv tsev, lawv mus nyob kiag rau puag tim ncauj kev tid zos. Mas hmo ntawd Nyiaj Keeb lawv yuav los mus rau hauv lawv lub zos roob nrov hau no, yog thaum pom hais tias tus neeg phem ntawd khiav los mus rau puag tim kev, ces kom tsib tug txiv tsev tim yeej meem tua no ntag. Yog li no Nyiaj Keeb nrog rau txiv Toj Xeem Ntsuab Pov thiab tsib tug txiv tsev thiab lawv muaj li xya leej. Hmo ntawd mas lawv yuav tsum mus muab tus yawg Suav Lwm no puav hauv nws lub tsev xwb li no ntag. Mas txiv Toj Xeem Ntsuab Pov nws muaj ib rab phom mas tua tau tshuaj phom ntau heev li thiab muaj zog heev li no nawb. Ces hmo ntawd kiag xwb thaum neeg noj mov zom pes zaws li ntawd, mas lub sij hawm ntawd ces yawg Suav Lwm twb tsis nco qab faj li. Vim thaum Nyiaj Keeb lawv tuaj li no mas lawv tuaj ntsiag to xwb tsis pub rau leej twg paub kiag li no nawb. Yog li no lawv tuaj los lawv yeej tsis tau mus qhia rau tus tswv zos Npiaj Yob no paub kiag li thiab. Yog li lawv thiaj li ncaj qha mus ti nkaus txog ntua rau puag nram yawg Suav Lwm tsev. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces lawv twb mus vij tag nrho yawg Suav Lwm lub tsev lawm no. Yog li no Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau yawg Suav Lwm hais tias, Yawg Suav Lwm, tam sim no koj tws kev lawm, koj cia li tawm los nyoos peb zoo zoo lawm xwb. Txawm koj yuav khiav los koj yeej khiav tsis dim lawm. Thaum no yawg Suav Lwm paub kiag hais tias tsis tau lawm lauj, tus nyuag Nyiaj Keeb no rov qab tuaj thab plaub dua lawm thiab, zaum no mas ntshe nws twb muab kuv puav tag li lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ua cas nyob rau sab hauv tsev yeej tsis teb li ntag. Thaum ntawd kiag xwb Toj Xeem Ntsuab Pov thiaj li nta hlo nws rab phom tua tib tag ntawm lub qhov rooj nrov nkig nkuav, ua rau hauv lawv lub zos no mas ceeb zej ceeb zos tag li ntag. Vim yawg Ntsuab Pov no rab phom nrov muaj ceem dhau. Thaum yawg Ntsuab Pov tua tib tag li ntawd tag nrho, muab cov tshuaj phom no ntsaws tsuag tsuag tag nrho rau rab phom nkag plaws rau hauv xwb, ua cas txawm sim muaj ib tug nyuj ciab ya nrov les tib tag sab hauv tuaj tib teg ntob nkaus rau yawg Ntsuab Pov hauv siab, xav ua rau Toj Xeem Ntsuab Pov pov rhees tawm plaws rau sab nraum zoov ntag no nawb. Ua rau yawg Ntsuab Pov mas rov rov toj rau puag nram qab tsis taug lawm xwb. Nyiaj Keeb thiaj li tso plhuav nws tus nyuj ciab ya nrov les sab puag nraum no tib teg nkag plaws mus rau hauv, nrov phooj ntob nkaus rau yawg Suav Lwm hauv siab, ua rau yawg Suav Lwm pov rhees nrov poog rau puag tim phab ntsa, ua rau yawg Suav Lwm mas ntuav ntshav qhi xwb. Yawg Suav Lwm thiaj li ua kiag nws lub txuj ci tua tib tag tuaj mus rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb cug nkaus tawg nrov poog tam sim. Yawg Suav Lwm thiaj li pluav tib teg rau puag tim sab phab ntsa tid ua nws dhau rhuv rau sab nraum zoov. Thaum ntawd yawg Suav Lwm thiaj li tawm plaws khiav sab puag tom tog tsev tod mus rau puag tim ncauj ke. Thaum yawg Suav Lwm khiav los mus txog ntua rau puag tid ua cas txawm sim hnov suab phom nrov nphij nphaj puag tid tuaj lawm thiab. Muaj li peb leeg ntawd mas tua tsis raug na, tab sis mas muaj ob leeg ntawd ces tua raug. Ib tug tua tib teg ntob nkaus rau ntawm yawg Suav Lwm ib sab xub pwg ntawd, ua rau yawg Suav Lwm sab tes laug ntawd ces ua nws ua viav vias xwb, yeej tsis muaj zog li lawm. Ho muaj ib tug tua tib teg ntob nkaus rau ntawm yawg Suav Lwm sab ceg no, yog sab ceg xis, ua rau yawg Suav Lwm cia li zaum ntua tam sim ntawd rau hauv av. Thaum no yawg Suav Lwm saib kiag ua ciav txawm pom dheev tsib tug txiv neej yawg taw ntshis lawv tsib rab phom nkag nav puag pem los. Yawg Suav Lwm thiaj li nthos nkaus tau ib tau av txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau, w tib teg tuaj mus xwb ua cas txawm pom dheev muaj ib co ntab mas coob heev li ya nrov li les, los mus muab tsib tug txiv neej yawg ntawd plev no na. Ces tsib tug txiv neej yawg ntawd ntshai ces tsib tug txiv neej yawg ntawd thiaj li muab hauv kev khiav mus rau puag pem hav zoov tag. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Suav Lwm thiaj li nkag nkag ntawd mus rau puag nram qab ke, yawg Suav Lwm thiaj li khiav dim mus lawm xwb no na. Ces lub sij hawm thaum yawg Suav Lwm twb khiav dhau li ntawd tej zaum twb mus deb lawm, ces cov ntab ntawd thiaj li mam sib caum tsib tug txiv neej yawg Hmoob ntawd lawm xwb. Lawv mam li rov qab tawm tag los mus rau nram kev no los mus saib ces ub, du lug lug, twb tsis pom yawg Suav Lwm li lawm. Thaum ntawd Nyiaj Keeb lawv thiaj li caum qab tuaj mus ti nkaus txog ntua rau tid, tuaj mus ntsib tsib tug kwv tij nyob rau puag tim ncauj ke tid, nug hais tias ua li lawv puas pom thiab no. Lawv thiaj li hais tias lawv twb tua raug lawm, tab sis xyov yog ua li cas nyob nyob cia li muaj ib pab ntab mas coob heev li los muab lawv plev. Yog li Nyiaj Keeb thiaj li qhia rau lawv hais tias ntawd yog txuj ci khawv koob lawm xwb, tsis ua li cas, yog hais tias nej twb tua raug nws lawm ces txawm nws khiav dim los nws yuav tsum tuag xwb xwb li. Mus peb kav tsij rov qab mus, tam sim no txiv toj xeem Ntsuab Pov raug mob lawm thiab, mus peb kav tsij mus pab nws tso. Thaum ntawd ces lawv thiaj li muab hauv kev rov qab loo thim kiag los mus rau puag tim zos roob rau hauv no lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li sib npaj soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Mas nws kuj tseem yuav yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab yog ib lub ntsiab lus uas zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es txawm kuv ho muab tham tau qhov twg yog thiab tsis yog no los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Xav hais tias tsuas yog ib zaj ntuj nrag lus, laug sab sij huam tham ua dab neeg nyob rau saum tshooj huab cua no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua si xwb. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.